Nir malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ lɛr ti ti kɛ lɛr go̱r liɛŋ ti go̱r ran wä dee rɔ ti pal piny kɛ liɛŋdiɛn. Kɛ duɔ̱p dan ɛn dee kɔn ruany ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä South Sudan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Jɔw banɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ ɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kumɛ South Sudan cɛ go̱r nɔ bɛ ŋuɛn tin kɔn tin tekɛ run ti tɔt bɛ kɛ naŋ rɛy dec kä kɛ duɔ̱p mi pɛli kɛ kɛ jɛ. Jɛn dan ban liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Go̱rɛ bi lɛr ɛmɛ bi nyuak anath in kɔ̱kiɛn kɛ bi kɔn more detail banɛ kɛ liŋ thi̱n kä jɛn lɛr ɛmɛ. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ jɛn wä ji̱n dee lɛr ɛmɛ bi jɛ nyuak anit kɔ̱kiɛn. Kɛ dee nɛy ti ŋuan dee kɛn kulɛ mal a jɛ kɛn lɛr ɛ tuɔk ɛnɛ. Kä jɛn lɛr ɛ banɛ liŋɛ go̱r jɛn wä banɛ ti diaal in kɔn tin lɛt rɛy wi̱c kä South Sudan tämɛ kɛ jɛn gua̱th banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Tëëkɛ jɔw mi ca kuɛn ɛ kumɛ South Sudan, cia jɛ liŋ. Banɛ kul ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn go̱r ɔ dee ri thuk kɛn mɛ kɛ dee ri liŋ mɛ naan tuɔk. South Sudan cikɛ lat rɔ nɛnɛ go̱r nɛy ti cuɔp kɛ ki̱th, ɛnɔ, nɛy ti ki̱th, nɛy tɔ̱ kä ŋuɛ̈ni, ŋuɛ̈ni tin tekɛ run 18 a wä kä run ni 35 kɛ jɔw dan ca lat. Kualɛ go̱r nɔ banɛ ni mɛ banɛ jɛ lat kɛɛl. Ram ruac gua̱a̱th ɛmɛ wut i̱ cuɛl kɛ mɛ General Lurey Kɔŋ, ram dan la lɛr la ka lat ɛ jɛ ram dan ɛ dɔ̱ŋ nuŋ kɔn ruany ti tini, ko dee kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ go̱r kɔn ɛ banɛ ta̱a̱ dan ɛ lɛr dee jɛ kiɛ ŋu mi tuɔɔk kɛnɛ mɛ, go̱r jɛ nɔ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Min bi kɔn ɛ liŋ kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛni, la nɛy tin kɔn tin la SSPDF kiɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛn kɛ desperate kɛ dee kɛn tekɛ dec mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Kɛn kɔn kä ruac rany kɛ lat gua̱a̱th min bi kɔn ɛ ŋa̱c. Ala kɛn mi kɛn i̱ ti go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɛn dini ti kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ go̱r. Diɛw jɛ dee kɛn mɛɛk rɛy dini kiɛn la dini SSPDF tin tekɛ kɛ. Duundɛ ɣöö ci kɛn dini SSPDF ci kɛn kɛ ŋäth, ɛnɔ. Jɛn mi kulɛ tekɛ nɛmɛni. Ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ, kɔn go̱o̱r nɛy ti cuɔp kɛ ki̱th. Ŋuɛ̈ni ti cuɔp kɛ ki̱th, ti bi dec, bi kɛn ɛ jɔ̱ɔ̱ny. Ala bi ɣöö kä dec, ɛnɔ. Kɛn dini tɔ̱tɔ̱n. Dini tɔ̱ ba kɛ ŋi̱eec. Ba kɛ ŋi̱eec, ko bi kɛn lɛt yiër kɛ jɔw ran yi kɛn lat kɛ jɛ. Ti mi cual kɛ riverine. Ala ni di nin kɔn tin ba yiër ba jɛ gaŋ. Jɛn ta̱a̱ dan nɔŋ kɛn ɛ jɛ. Alo kɛn cikɛ boy gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ɛ lɛt kɛn ɛ rɔ luäŋ kɛ kɛ, kɛ di ni kɔn tekɛ kɛ ku kɛn ɛ go̱r nɔ ko tämɛ ca dee ca jɛ lo̱k bäni ko ca cɛ lar i̱ kä ŋuɛ̈ni ɛn ɣöö la wi̱i̱ a na̱k kɛn ji̱. Ba ji̱ kɛp kɛ buɔ̱m cɛ mëë cia lik mëë ca̱ŋ ɛn ɣöö nɛy ti cop kɛ 300 cikɛ ro̱o̱diɛn barni. Tëë ci kɛn ɛ kɛp kä Juba kä ci kɛn ɛ kɛp Malakal. 300. More than that ŋuan kɛɛl lo̱ŋ. Nɛy ti ya na̱ŋ kä Nasir. Tëë ci kɔn kɛ liŋ kɔn diaal ɣöö ci ro̱o̱diɛn kual kɛ duɔ̱p Akobo. Nɛy tɔ̱ go̱r kɔ dee gua̱a̱r dee jɛ thia̱ŋ. Ci kɛn ɛ cu no̱o̱ŋ kɛ dup rɛw. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ɛ kɛn nɛnɛ. Nɛy ti 400 go̱o̱r kɛ kɛ. 400. Nɛy ti 400 ti rɛydiɛn kɛ nɛy ti ki̱th, go̱o̱r kɛn wä bi kɛn wä kä dec. Nɛy ti ki̱th bi ka dec ni SSPDF. Ti bi lɛt yiër. Nɛy ti 300 bi lɛt ala peacekeeping force. Okay, jɛn tuɔɔp dan lat kɛn jɛ. So, nɛmɛ, ci kɔn bi ga̱a̱c thi̱n kɛ kɛn go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee kɛ wi̱c naath dee kɛn jɛ kɛ jɛ. Ba thilɛ wei. Mi dɔ̱ŋ dee kɛ naath jɛ kɛ jɛ. So, ɛn täämɛ ci kɛ rial kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Kɔn go̱o̱r nɛy ti cop kɛ ki̱th, ti ba wä naŋ, ba kä wä naŋ kä peacekeeping force, bikɛ wä lät wi̱i̱ muɔ̱n dɔ̱diɛn, nɔ kɛ wi̱i̱ muɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ŋäc kɔn, tëëkɛ country in ti kɔ̱kiɛn, ti ri nɛ kiɛn lät kä UN peacekeeping force ti nööŋ kɛ mal. Ci kɛn nööŋ kɛ jɔkdiɛn ɛnɔ. Ci kɛn nyɔk lat ɛnɔ nɛy ti 300 bikɛ lät yiër. Ɛ kɛn yiër, tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk thi̱n. Ɛ ko la buɔ̱n wi̱i̱ a kap kɛ cuɔ̱ŋ diɛw jɛ ci kɔn mëëdan ɛ tuɔɔk Malakal canɛ jɛ nɛn. Ɛnɔ, kɛ kui̱c Malakal kui̱c ɛmi. Ala gua̱th ëëdan ëë ci kɛn Sudan Treasury ci kɛn kɛ jakä ɣöö naŋ kɛ meckiɛn, mec ti di̱t ti naŋ kɛ rɛy yiër. Ɛn wanɛ mɔ, ɛ ca mec ti tɔ̱ ca kɔ kɛp dee duɔ̱p. Kɛn mi tëë kɔn ya kɛp dee duɔ̱p, kɛ mi tëë wa dee wä näk Nuɛri, dee tɛ̈t dee kɛ kulɛ wä ka̱p kɛ mec kɛnɛ ja̱a̱ŋ, ni nɔ ca mec ca kɛ wä kɛp dee duɔ̱p. So nɔmɔ ŋu mi cɛ nöŋ kä kɛ, ci kɛn guic ɛn ɣöö, okay, mi dɔ̱ŋ dee mec wiak ka̱p kɛ dee duɔ̱p ŋuɛ̈n ɣöö dee tekɛ dec mi ba rialikä cäŋ ba kɔn näk kɛ ɣöö right now ruac kɔn dec mi ca näk kiɛn a ruac kɛ kui̱ la liŋ ni ɣöö dee ca näk. Alo ci kɛn lɛ guic ɛn ɣöö ram mɔ ɛ ram mi tëk. La guic in jɛ ni ɣöö ca dec in di näk ɛ ca wäl näk jɛn da̱r ɣöö wa. So jɛn kun lɛ la diɛɛr naar kɛ ram mi mɔ mi la raan wec baaŋ mi ca wä näk kɛ ram mi mɔ la dec ba wä dec ŋäcɛ mɛn daan wethin. Dec ŋäcɛ ba jɛ wä näk. But right now kä mɛ lat kɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn nɛy ti cop kɛ 300. Kɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛn kɛ kɛn nɛy ti tɔ̱ bikɛ yi̱k a nɛy ti la ji̱ Junubin. Ɛn kɛn bi raan bɛ yi̱k tekɛ run 18, a wä kä run 35 kiɛ 35 a bä kä run 18. Ɛnɔnɔ ala go̱o̱r kɛn nɛy ti mɔ, dɔ̱ŋ thili ram, thili ji̱ riɛk. Ci kɛn lar gua̱a̱th ɛmɛn. Kɛn nɛnɛ, kɛn go̱o̱r nɛy mɛ nhiam bi ji̱n yi̱k a ram mi mɔ la raan Junubin, raan South Sudan. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö ba ji̱ kuany rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱n. Ɛ General Lurey Kɔŋ Ruacɔ, go̱o̱r jɛn ɣöö bia kɛ liŋ. Rɛwdɛ, ɛ kɛn go̱o̱r kɛ ram mi tekɛ run 18, ɛ wä kä run 35, mi ci wä nhiam ca ji̱ go̱o̱r. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ kɛn go̱o̱r kɛn ram mi tekɛ secondary school certificate kiɛ or equivalent, ram mi tekɛ mi ŋäc gɔ̱a̱r, mi ŋäc thok. Kɛ jɔwdan kɛ lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn ram mi bä bɛ yi̱k te must be physically fit. So ram mi mɔ mi tekɛ cɔw ti cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ yuɔp rɔɔdɛ kä wëë kä dec bi kɛn wä jiäkni. Kä ŋuɛ̈ni diaal tämɛ kɛ yɔ̱ŋ kuanɛ cikɛ wä kä kuaŋ. You know? So go̱o̱r kɛ nɛy ti mɔ ram ma, nɛmɛ tharɛ kɛɛliw ɛ kac thilɛ mi thuɔ̱k mi lɛ thi̱n. Dhiecdiɛn, ɛ kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö i̱ ŋi̱ethɛ bɛ luaar, ŋi̱ethɛ bɛ gɔaa. Ɛŋa mi ci mɛth kä ŋuɛ̈ni in tämɛ? Mi bi nhɔk wëë kä dec, kɛn i̱ kɔn wä dec kɛn i̱ wi̱cdiɛn cɛ wee jiäk. Wa näk ni ji̱ lɔr baŋ, la wee tɔ̱ŋ ni moc kɛn ji̱ kɔaŋ, moc kɛn ji̱ tap yu maath cɛ thuɔ̱k ba i̱ jak ko̱r, ko jɛn ta̱a̱dan thuɔ̱k. Thilɛ dec mi kɛn kä kɛn dec ni SSPDF kɔn mi ci mɛth kɛ kɔaŋ, jɛn ɛ kɔn a liŋ ni wä näk kä ro̱diɛn, ŋap kä ro̱diɛn. Ko kɛn cikɛ sound minded. Ti tekɛ cär ti gɔw, ti dɔ̱ŋ dee raan derɛ tekɛ ŋa̱t i̱. Derɛ tekɛ ca̱r mi gɔaa, thilɛ jɛ. Alo ci kɛn cär a gɔaa. Okay. Cärkiɛn dakä. Kɛn cär kɔn dee kɛ kɛ. Cär ti dak dak. Ɛ mɛrɛ diɛn gua̱a̱th mɛ bia liŋ ɛ kɛn nɛn ɛ bäni. Ɛ kɛn ram mɔ bä bi yi̱k tekɛ background bɛ yi̱k a mi gɔaa. Bärɔwdiɛn. Ɛ kɛ ram mɔ ni ɣöö cɛ bia ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ ca kɔn ŋa̱c ɣöö cɛ mi jiäk cɛ jɛ la̱t. Dɔ̱ŋ ɛ cuɛr, dɔ̱ŋ ɛ nɛɛk naath, ma ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r guɔ̱ɔ̱th ɛmɛ. Ɛ nyɔk bädäkdiɛn, ɛ kɛn ram mɔ ni bɛ yi̱k ruac kɛ thok English, ɛ kiɛ thok Arabic. Kɛ kɛn thuk tin kɔn ruac na kɛ kɛ dec. Rɛw tɔ̱ wa bɛ kɛ kɔn, bɛ kɛ yi̱ ŋa̱c, you know. Ɛ kɛn gua̱th dan ba na ŋi̱eec thi̱n, mi cɔal i̱ Wunɛ Liet. Kä west of Juba, Juba County, kä Central Equatoria. So nɛmɛ ɛ trap. Garɛ nɛmɛ ni ɛ trap ci thuɔ̱k. Go̱o̱n duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba ŋuɛ̈ni, ba kɛ luur kɛ jɛ, ba kɛ naŋ kä ŋa̱t, ba kɛ naŋ kä dec kä kɛ jɛ. Ko jɛ thil duɔ̱ɔ̱p, thil nɛy ti ku jiec ku jɛ, ku kɛ wä kä dec ɛn tämɛ ruac kɔn. Ko ca ŋa̱c ɛn nɛmɛ gul näk ni na. Okay, gua̱n ban nyɔk ji̱ mrɛ diɛn, bia te mal.